Sẽn sɩng ne Talata mars kiuugã rasem 13, yaa rasem 14 tõre la Burkina Faso tẽngã taoor dẽmba rɩk n kõ tẽngã ned fãa t'a puk a burkindi sẽn tũud ne manesem sõmse. Kũngs Haut Commissariat wã rasem kãensã tɩʋʋsa ne tõnd tẽngã t'a b ka rʋʋsgo. Rẽ poore, kãdengã taoor dẽmb togsa manesem namba d sẽn segd n dɩkɛ. Zaame naab rɩka koɛɛga na n wilg nebã tɩ rũndã na n tɩ tãag semaine a yiibu ra la tõnd n modg tɩ yaa koe-noog sũ-noog daare bɩ d sel tɩɩse bɩ d modg n pɩɩs zagse bɩ d modg n da brûle feu rãmba bɩ d modg n kẽnd wa nin-muiide burkind tõnd burkindã lebg n wa zẽegẽ. Burkinda yaa bʋgẽ wã yaa yẽnd la tõnd hal-haala fãa gilli tõnd n yalẽ wã fãa gilli yaa burkinda. Burkinda sã n pidi yɛl wʋsg maandame d nongra taaba d yaa pupee ne taaba yel yaals ning n wõnd n tõe n sãam tõnd vɩɩm ne taarã yẽ fãa n menemdame. Tẽngã taoor dẽmb pa tik zaadem tɩ yaa manesem namba sẽn da maan tõnd Burkina Faso. Tɩ yaa capitaine Thomas Sankara 26 mars 1983 ra rɩka koɛɛga tõnd bɛɛba yaa ãnd dãmba tẽnem tɩ b n yãk pipi raarã yaa yẽnda yiib soabã na yɩ 2 octobre n wate parce que 2 octobre ning n loog 1983 naab ra rɩka moon soab tɩ discours d'orientation politique, c'est-à-dire que na kẽnd la ning révolution démocratique et populaire na n dɩk na yɩla tõnd tẽngã tõog n yidg y yãam tɩ capitaine Thomas Sankara me wakat wã yɛl wʋsg maane bataille du rail da nin-buid n yiib toore na n maan ray n digd kaya kote kaya babgo sãn dɩk n paase o yõng yõnga fonctionnaire b ligdi na yɩl n paam me log-to yiya école se ne yɛla taaba n kẽ ne forage n me roto tɩ yãmb yãam tɩ be tɩ logement sociaux. Donc yɛl yaa wʋsgo b maane yaa rẽ n da wa n kẽede basg pʋgẽ wã la na be t'a yo tɩ d lebg n gãde. Kãrengã taoor dẽmb tall la boolle n kõ bãmb province nin-bʋɩɩdo. Bãmb province nin-buiid tõnd tõe n togs bala yaa b yãnse yaa b kelge yaa b tũ tɩ yaa bũmb n tõe n fãa tõndo yaa tõnd na sak n tũ taoor dãmbã n dɩk noe n yet tɩ d tũ tõnd sã n dɩk yẽ tõnd tɩ na manegame d yãndame tɩ bãmb province ka feu rouge rãmbã yaa wa bril la wʋsgo ned baa a yen pa waoogda to circulation ayo d dɩk rasmã piila naasã n kõ tõnda ned fãa leb n tags n yetɩ ayo n paam n yet tɩ da maana d da maan ye yɛl nins n yeel tɩ b maana tõnd na modgame n kẽng menga ne yẽnda n tẽname tɩ rasem kam sẽn wate tõem tɩ d wa yi tɩ naag taaba tɩ d yɩlgd tẽngã tɩ yãmb tɩ dẽnga ne palu wã b nonga yaa rẽgda donc tɩ la ned fãa modg na nan tɩ d wa yi n pɩɩsd wã ned fãa modg t'a zak noore a zak pʋga bɩ fãa yɩ yʋlgemde tɩ yʋlgemdã naara ne sã n yetɩ fo yaa révolutionnaire fo sõma yaa yʋlgemd soaba. Rasem kãnsã Burkina Faso taoor dẽmbã sẽn dɩkã a segd n yɩɩ tɩʋsgɔ d manesem namba wɛɛngẽ makre d segdame n dɩ d sẽn ko n yeel d sẽn wogɛ la yɛla taaba.